Regional League bwase egosori egati yetimu ya Kineni amo na Kisii Industrial yaenegetigwe eikendi eye iga bwase basogete edraw yogotabekana egori eyemo ase gose yokobekana egori eyemo ase eyemo nemaiga yogotabekana gori ende ase eround gose Chidakika emerongo ene na inye chintang'ani chi'egosori. Kisii Industrial nigo batagokerete ogotatumeka kwabo amabaga ayio baroseti, korende nigo bare gose bagendete nemeroberio y'okoeneki ng'a ngochi kobua bare egosori ekobwatia, eri benyorere chipointi isato kwebeka ase ribaga rigiya ase ligi eyio ya Nyanza Regional League, ande namaega boigo yokogenda edraw ase egosori y'eiki yaeta. Game imekuwa mzuri first half tulikuwa na chances but haiku haikuingiana venye tulikuwa nataka. Then second half imekuja wa, venye tunaanza hivi wakafunga. I think imetu unsettle. Tumejaribu kupush but imekataa but unfortunately a good thing tumejaribu tumepata draw. Last weekend tulipiga draw then sahii tena tumepiga draw. Nadhani imetu affect being that tumepata chances itatu affect sana hizo point mbili yenye tumelose itatu affect sana kwa jedwali but we are focusing the next match now. No, ya, system yetu ya kucheza inakuwa tofauti na hao so I think sasa is a learning process so venye tumeona mostly tunaenda kuangalia venye tunaenda ku attack to handle wale wenye wanacheza power play long ball so I think kwa training hiyo pia itatusaidia. Kuna vitu vingi tumefanya but I think kuangalia hiyo venye wanacheza maybe tutapata opponent kama hao pia ita